Chlapci jazdia po dedine, keď prší, VRC. Nerob do piče, však ja pršanej. To sa vyjbaj voči Igorovi. Počkaj, tu má grády. Bude k tomu kokot 250. Čo vy počúvate? No to okno vybrá. No, na kraje ja prším. Zavřete dvere do okna. Samo, že sa počul, čo si teraz povedal? Čo mám tie dvere? Ja viem, Ty kokot! Ja mám dvere zavreté, pokiaľ viem. To ja neviem. Ale máš v falte hovno ty kokot. Z kameru. Máš hovno ty kokot. Kurva. Odvoj to. Možno to. Kamereš to? Auto sa posralo. Dobre, ty sa aj s mobilom ukáže. Ja sa teraz veľmi nebude. Jak sa tu chodí? Jak sa tu chodí? Toto je celé Jak sa zlé. pizza roznáša? No tak to sa neroznáša ty kokot. Samo, ja vím. Pizza v hovne. Bože, na hovne. Daj nejaké číslo do telefónu, nabíchnem prosím ťa. Ty si to píši, ja kúpim kamer. Ja